ang nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu, katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me out of the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngonya nin Lunes. Bit sa 24 sa bulan po nin Pebrero 2024 o 5. Alvin Dobolel, sendong makakaibanan digdi po sa programang ini. Sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal. Yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alvin Masida Liobit. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8. Nin pagkaaga ngunyan sa programa. Every time we say goodbye, baby. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po sa may mga birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, Git Wilson. Kami naglaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini, nadainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mintras nakatutok po digdi sa 1FM sa 88.3. Okay? So, simulcast over DWRL, Radio Pilipino, Ligaspi. Sa man kamong party kang kinabaan na pinagabot po kan sa muyang signal. Good morning tabi sa Sendo Gabos, ha? Sige.
Ano po ang satuya ng mga bareta ngunya na pagkaaga? O so tapos naman so share line. Kaso hapon nadali so sa kuyang kamulmog kandugi O, paguna ako sige so kukuskus ko. Tinamaan ang ganso kamot ko. Mataromon. Tinamaan ang ganso kamulmog ko Anyway, so ano po ang satuya ng mga bareta ngunya na pagkaaga? Ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, dagos-dagos po ang pananaonin tabang sa mga apektado kan share line. Ini ang satuyang tema ngunya na pagkaagata wala tuuan pananao magin so nagkapirang mga aspirante dahil kita ngunyan magkandidato po itong mga nasa national level. So mga ano yan, itong nasa national level na mga ano ba yan, senador, tapos mga party list. Sa party list sinda po is candidate. Yung mga nasa lokal poon sa congressman, gobernador down to municipal councilors tabi sinda aspirante. May pagkakaiba yan. Igwayanin pagkakaiba po tabi na dapat na maintindihan nindo. Pag kandidato na, konsiderado na po na sakop na kamukan commission elections, bawal na po ang gabos, ang pananao, maski kwarta, maski po tabi nin iyan ang mga bagas na yan, bawal na po yan. Bawal na. Ang aspirante pwede pa. Di pa man sinda sakop po. Because kan premiera case na desisyonan po tabi sa kan Supreme Court na kung saan dahil mo pwedeng i-consider na kandidato ang sarong individual kung dahil pa po nag-aabot ang campaign period para kung anong posisyon ang sa iyang pinagdadalaganan. No? So gustong sabihin, ngunya na pit sa 24, sundo sa pit sa 27 po kan Marso, buwilo pa sinda. Buwilohon pa sinda po tabi sa sendang core kampanya. Natural naman yan talaga kung igwa kang itatao, ngunyan pa sana, maski ako ang kandidato po, kung igwa man sana akong itatao, ngunyan pa sana, mananao na ako Pirmiro, natataday ko yan, daya ko po tabi mananao na, salo yan sa posibleng magpabisto sa sakuya. Ganun naman talaga yan. Di ba? Saro yan po sa posibleng magpabisto sa sakuya, siyempre mananao ako. Ganun yun kasimple. No? Iyan ang sinasabi ko sa indo. Pero kung abo kong banggana, ura man akong itatao, day man ako mananao. Sabi nga ni po tabi, day man pwede an puro la sa nakita taram. Sa ano yan, sa labanan po sa bilang sa sarong posisyon po, lalo na kung gobernador ka, mayor, congressman, kay po, digdi sa mga posisyon na ini, kay po mo talagang magpahiling ka na, sabi nga ni ibaga po tabi, ngani na masabing santo ka, dapat magmilagro ka. Taday man baga ki, sutawo bagang naging santo, naday po tabi nin milagro. Ora man santo na naging santo po, naday nagmilagro. Iyan ang sasabihon ko sa indo. Ngani na masabutan nindo Ngunyan, nagpapasuruhay po sa social media. Social media na unin nga bawal yan. Sigon sa COMELEC, bawal yan AKAP, bawal ang AX, bawal nga yan ano yan na uning sa dule, tupad na pinunduhan po tabi sa irarom kan congressional district, baga party list. Ang nagpapadalagang kayan, iyo po so tabi so dole o kaya so DSWD, tabi. Ngunyan, dahil naman sinda po pwedeng bawalan, ngunyan, kasi po, bako pa man election period para duman sa mga lokal na kandidato. Ang problema lang, kung so party list, iyo po ang manginginot dyan sa pananao po
O taan party list, sakop na sinda. Sinda po, kandidato na. Kung nailing nindo po tabi na may mga representative dyan ang sarong party list o may pangaran po sa mga payout, payout, yaon po tabi sinda, ang party list nakakaag. O pwede na kamong mag-file nin reklamo. Ta, iyan, mga kandidato na yan, ta. Actually, yung party list, national, local position yan, pero national in nature, pagabot po tabi sa kampanya. Ano na ba sindang nagkuhan? Tapig bubutuan tang party list, nationwide. Nationwide po ang party system na dapat ang botohan. Di ba? So, iyo yan. Kung igwanin mga party list organization na kasarabay dyan sa nananao, digdi sa sirle na ini, bagas, kung ano-ano po, sa diri maninda na kwarta or kwarta kan gobyerno, iyan po bawal. Bawal yan. Tangon yan baga, iinita na po kan COMELEC yung mga kandidato na nagagamit kan mga kampondo po kan publiko. Then na po tabi pwede. Sinda po nagagamit din pondo para sa sendang kampanya. O yan, pwede na. Arindig diyan mga party list ngon yan. Digdi sa tuya digdi sa tuya sa Bicol. Kung mailing nindo yan na rayaon dyan, nananaonin ayuda, nananaonin ayuda po sa mga barangay, kasarabay dyan sa party list, pwede nindo yan na picturean, ireklamo, ta, iyan po, sinda sakop na. Okay? Bawal na sa inda po yan. Halimbawa ngaya arog kan ang probinsyano, ako Bicol. O ta, iyan bagaan yaon digdi sa tuya, probinsyano, ako Bicol, ano pa, bayan muna, o tayan, bayan muna, maski sen, igwa eh. So iba pang mga party list na yaon digdi sa tuya, sa Albay, o kung, ta, ako abo, kung magpararayo ta, labot ko man duman sa ibang mga lugar, na igwa man po tabi duman ki mga announcer, may mga radyo man duman. Di ba? Bahala naman sinda duman. Basta ako digdi, ako man po tabi digdi, an magtataram sa indo. Kung may nahiling ka mo, alimbawa nananao po nin tabang, yung sarong aspirante sa lokal, tapos yaon dyan ang mga party list organization na yan na binanggit ko po, pwede ka mong magreklamo po na sinda po, kasarabay dyan sa pananao, ta, considered dyan po tabi as vote buying. Sabi yan kang COMELEC. Konsiderado po yan na vote buying. So, they pwede sindang ma-involve dyan. Dalan yan para sa inaapod niya to digdi na disqualification sa oras na sinda magkadarakop dyan. Diba? Disqualification yan po sa oras na sinda magkadarakop dyan. So, sabi ko nga ni Sendo, tanganing warang kitang riribok, iyon na sarang gibuhon ta. Pero as of now, halimbawa, may mga nagkakahiling ako, gabos naman na mga aspirante ngon yan sa lokal, nagtatarao. Bako man, gabos man. Nagtatarao, halimbawa, nagkuan kan leader, nananaoan mga yan. Di ba? Maski po kuan, bastang nagbarso 28 na, sakop na sinda. Maski sa diri mong kwarta yan o bako, na ipinananao mo, bawal po yan. Bawal po yan. Sabi yan mismo kang COMELEC. Lalo na vote buying, kaya lang siyempre, sabi ko rin sa po tabi, uragan ka mo sa kuya kung sasabihon ko na de ko magkuakaan. Halimbawa, nagkuaso, may pinagtataong baga so politician po, mga aspirante dyan sa barangay, sasabihon ko po na de ka mo magkuruak ang bagas na yan, tapos mga dilatang pigtatao yan, mga orayoda sa shear line, tapos de ka mo magkuakan mga paipit, pagabot kan Mayo 12, de ka mo magkuanin paipit, tataramon ba ganin do, dangag ka ngayang announcer. Kadangagan man niya kining announcer na din, nagtataram na, day magkua, natangira tawan niya. Ibaga, ako nagiging prangka lang po ha. Nagiging prangka ako.
Sabi ko sendo po, gabos naman yan, igwanin mga kwarta eh. Kundi, so paaginin da po, na day magkadarakop. Day magkadarakop. Kaya kwandigdi, maging patas ka mo, so both parties, ora na kayo magparatararam, gibo na sa nindo po tabi, so dapat nagibuhon ta. Kay puhan ang kang kwarta. Sabi ko, ang kwarta po tabi kang tao. Sabi ko, sendo po, maski ako, sasabihan ko sendo po na, minsan pag eleksyon may nakakaabot sa sakuya natamantay iuli ko yan sisiyan makuakaan dahil naman makaabot naman sa kandidato pero kung papadumanon ako kang kumilik na ipaliwanag ko yan dahil man ako makikipagwan sasabihin ko na dahil man ako nakakuha wala tama ebidensya ka simple man sana di ba kaya digdingon yan ining mga inaapod na mga burubot buying wala naman ini kumbaga kuan man sa nini pagramdam ta simpre trabaho yan kang Comelec pero magin ang mga taga Commission on Elections maski po tabi sa barangay din dasalan ani ba kayan natangro nin kwarta di ba ta nagribot bagayan mananao o simpre alanganin mana may nanana ora ka lamang ki kabisto diyan sa kataning mo mataga Comelec ora ka sa kataning mo simpre dai naman matarampo yan nata siyang gustong magtistigo kontra po tabi sa vote buying, ang kalaban mo politisyan, ang kalaban mo kabarangay mo man sana. Aber daw. Maski ako, day man ako. Alimbawa, ang nagtaw sa kuya leader, midbid ko, amigo ko. Natapag wala din do makikipagtabagan pa ako sa indo. Ang pulis, sabiyon ta po tabi na may pulis nga yan, nata so pulis, ang ratio 1:1, 1:700 noy. Ang pulis ngunyan. Ang pulis ngunyan, sarong pulis, ang dapat bantayan niya, 700 katao. O mabantayan mo so 5 na pagtaraning, so iba day mo mababantayan ko nagkukuha eh. Kaya sabi ko baga sa indo, ining pangapudan kang Comelec, talagang kwan yan. Pangapudan man sana yan. Kumbaga, magparatararam kita digdi na day ngayaki mangyayaring vote buying because takabantayan pulis. Magparatararam kita digdi na day imang kamugtakan, ulukan lamang kita digdi. Okay? Siring kan dati, sabi ko, sendo po, alimbawa, dyan sa barangay, may nananao. Kung abo nindo, makareceive kanta, ayabo kung ngayak kanta, ang kwartang yan, ali ngayon sa hinabasan kang politikaw. Di ka magkuha. Di ka pipiriton ka, di ba? Piriton ka daw kaan. So, gusto, kung nindo, ta sayang. Sayang mataram kayo sa taga-Comelec, pig kukuan mo pangaya, pig iing kaminar mo pangaya sa tao na magkuha. Iyon naman talaga yung katotohanan nata magprataram pa kita digdi na dai kinagtatao na kita po ang gigibuhon na otikon kay ni. Ibaga, kita ang gigibuhon na otikon because yung nakaantabay sa kuya, mataram ako na, oy, day man ki vote buying yan, day man ki nanaota, bawal. Di ba, i-off din doon radyo? I-off din doon radyo ta, o tikunon yung announcer yan. Di nga kiaram, day gid yun ang luluwas. Di ba? Day gid yun ang luluwas. Ingon yan, day pangani ki-eleksyon, mga aspirante pa sana, wala tuon na po tabi ang bigayan. Di ba? Wala tuon na baga. Bagas, sardinas, kung ano-ano po tabi. Konsiderado yan ko ta ng vote buying eh. Okay, alang day pa man nga ni sakop, sabi ko sa indo, ang lokal, day pa man sakop eh. Tapos, ora man kinagreklamo. So abo, basta ang sabihin ko sa indo, kung abo nindo, na mag-receive because sa pag-aaram nindo po tabi is, kuan yan, ang pondo kayan po tabi, hali sa inabasan, then nindo pagkwaon. So gusto sana. Good morning po si Ralwin, si Anami Bernarte. Kwan ini, prima ko ini. Good morning sa mga taga Buyuan. Buyuan ba ika? Buyuan. Mataga Buyuan. O maski diyan sa Buyuan baka? Natama. Tinawan ka, natama, sumbong ka pa daw. Tinawan kang 5,000, natama, sumbong ka pa. 5,000 bagaan. Maski nga ni 500, ayos na. Mo ang pinagalan eh.
Ah? Oh, di ka man di ka man naghahagad. Di ka man naghahagad. Oh, di ka man an gibohon nindo tangani na maging kwan man bako man so obvious na obvious. Di ko magduman sa leader. Taram kan leader kung sisay. Oh, di ko magduman sa leader. Alaton nindo sa harong. Ta dadarahon yan sa harong nindo. Tapag dahil na dyan kinagtiripon sa leader, so leader po, pe-pressure yan na. Darawang tangya duman sa harong, tapa anong iya kayo di? Dawag nga si boss. Pag dahil nga yan nag... Alaton na lang nindo, di ko magparapirila dyan. Tapag nagpila ka mo, gustong sabihin, kuhan ka mo dyan. So, ano yan? Atat ka mo duman sa abong nga pala. Atat ka mo sa... Ano yan? Atat ka mo po sa... kwarta. Si Anami Bernarte, maray na aga say mo bunga palan. Oy, dahil nindo kalingawan City Councilor number 18. Anapon nindo yan, number 18. Hindi ko na, si Sergigo yan. Number 18, Anami Nagboto ka, digdi. Dahil po man ako madadali kang kumilik digdita. Bako pa man, aspirante pa man sana si aspirante pa si Sergio dahil pa man kasabay siya sa kandidato pag 28 na. Marso 28. Ngunyan, buwilo ako. Abirda. Di ba? Number 18 sa Balota, City Councilor. Ege. Anyway, 26 lampas po an alas 6 nin pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Migo na kitang 31 lampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado?
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pirana ini. 20 o 36 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Siyempre, ini po ang 1FM. Giraray, malipot ang panahon, ano? Kasubago pagpasiring ko digdi. Medyo piglalaog. Naka-jacket ako pero piglalaog pa kandipot so sa kuyang ko. Makasupog man kaya magbugtak nin raincoat eh. Taura man oran. Pag naka-raincoat ka, day paglalaogon hindi putan sa imong kuan, an sa imong lawas. Kaya lang ura man ki uran eh. Garo makasupog man. Sige. Sige ha. So, Palasyo Malacanang po pinagsayumahan ang akusasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na pasiring po sa diktadorya ang administrasyon ni PBBM. Garo alanganin man talaga ta. Dahil naman ngunyan uso ang duro-diktador. Kung gusto niyang maging diktador, di duman siya sa China. Magsabay sinda ni Xi Jinping. Taan inot na madali sa iya, military tapos ang police. Bako naman yan sa sistema ngunyan o sa na Pilipinas po, kitang mga Pilipino, dahil mo naman malansi. Pipahali bagang presidente digding barumbado. Ilinga si Irap. Bako, pinalayas. Dakulo na bagang pinalayas, mga kuan. Diba? Madali man sana yan. Madali man sana po yan. Pag siring ka yan. Kaya dahil nakamukaan. Kundi, ang isipon tangon yan, yung mga senador tang dapat na ibugtak ta sa Senado, so may mga aram lamang. Bay nakamukan mga oro artistang yan. Mga oro artista, bay nakamukaan. Kumbaga, dahil man ki makukuha kita dyan yung matanos eh. Aram nindo, mas kumbinsido ako kay to sa panahon baga, yaon sa Senado, Joker Arroyo, Kitatad, Raul Roco, si Sepa Miriam Santiago. Itong mga panahon na ito ang pinakamaorag na Senate. Kasi, sabi ko sa Endo, congressman tapos senador, kaipuhan tapos so mga matitibay. Bako man Metro Manila Film Festival so dudumanunta eh. Di ba? Bako man pagrayo ng tapos pagurapuhan po so dudumananta eh.
Ando dumananta po ang Senado, bubugtakan ta sinda po so mga maurag sa batas. Oh. So mga matitibay sa batas, iyan ang kay puwantang dumanon. Di ba? Iyan ang tawalan ta po tabi inin focus ngo niyan kung si Risay ini. Ako sa totoo lang saro digdi si Marcoleta nailing ko so tinatarampo. Nailing ko nadangog ko. Tapos nailing ko so video. Bako ako pan kay ni pero sa totoo lang sa panahon ngo niyan na nangyayari ngo niyan mas papaboran ko pa ini si Marcolita. Anapon ko si Marcolita. Tapos so dua na kwan si Kiko Pangilinan tapos si Bamakino. Saka may mga kwan na kitang mga matanos na pwedeng maging mga senador. Ako ni minsan hindi ako nagbotong senador na artista eh. Inda ko kamo. Inda ko kamo kung nagboto kamong senador na artista. Ako dai. Abo ko kaan. So dapat igwa at least abogado lamang. Okay po tabi yung nakatapos siya po tabi public administration. Bako na so second year pa sana, first year pa sana po tabi, drop out na. Tapos nag-artista tagwapo eh. Magayon nag-artista eh, nag-bold star eh. Saka. Di ba? Pagabot sa Senado, ano man makukuha mo kaan? One time kito kan nanggana si Robin Padilla. Tapos naging chairman siya kan Committee on Constitutional Amendments. Nag-react ako digdi. Nanggana si Robin Padilla. Di bali kung Pulsay graduate siya. Pwede ko ta na. Maski ba ko, Juan? May nadagit sa kuya kay ito. May nadagit. Tinex ako kay ito. Kananggana si Juan. Nag-react talaga ako. Sabi ko, paano? Kasi, ang pinag-iisip ko lang po, ang sa kuyang opinion. Sabi ko sa endo, opinion ko niya. Bako, dahil akong pakiaram kan sa endong opinion, opinion ko ini. Magrarangan kita kay opinion. Ang pagkaram ko kasi, maski, alimbawa, senador ka na, or congressman ka na, gobernador, or whatsoever, lalo na ining mga nasa legislative body, dapat may aram. Nata. Kasi, jawa kumuha ka pa nin abogado na bilang consultant or advisor mo, dahil mo yan madadara po tabi duman sa argumento. Nata, alimbawa ngaya ako, for example, ako ngaya nangganang senador, artista ako, dahil akong tinapusan. Dahil lamang ako nakatapos. So, pag sinabi mo, abo ko man mag-discriminar duman sa tao po. Pero, iba man talaga kung igwa ka nin diploma, duman po tabi sa dai, pagabot po tabi sa argumento. Maybe, makakakuha ka nin ideya, susog sa imong eksperyensya, pero, pagabot duman sa plenaryo, pagabot duman sa debate, na naka-video pa, naka-live, naka-video, makasupog po sa to ng mga Pilipino. Makasupog. Taso abogado na ginawa mo po tabing consultant or advisor na kinuha mo po tabi, dahil man sinda pwede po tabi na, alimbawa ako, dahil akong aram, senador ako, so abogado, ika na, attorney, ika ka ng tokaw digdi sa plenary, ika ng pagtabil digdi, ika ng pagtabil digdi, dahil man po tabi pwede, dahil man yan kasabay, kundi ika mismo, ika mismo bagaan madepensa, duman po tabi sa imong bill, sa imong ordinansa o resolution kung nasa lokal ka,
Ano man ang pagkasabot mo? Dahil man po tabi yan i-honor na abogado mo an kuan. Itatawan ka po nin mga research, pero ikaman giraray an mapaliwanag. Ipapaano kung so research? Dahil mo nga ni nasabutan. Kung ano ito? Pag-abot po tabi duman sa debate sa plenaryo, pag mga highly technical na mga words po tabi na mga grammar po, construction po tabi kan mga sentences, makaira ka. Taday mo po aram. Kung papaano mo papaano ka magkakaigwa kan inaapod na reading comprehension na ika po maluya ka. Dahil man aram. Makasupog baga. Dakulong kang ideya pero dahil mo kayang itaram. Pwede mong itaram tabi nawara sa plenaryo, yaong ka dyan sa opisina mo, pwede mong itaram. Pero pag-abot sa plenaryo, dahil mo man kayang i-express kung ano iyan. Iyan ang sinasabi ta po. Kaya ano yan, ang kaipuhan ta duman sa Senado, ang kaipuhan sa Kongreso, so at least may mga aram. Lalo sa Kongreso, dapat so may aram sa batas. Bako po tabi so may aram sa pagdidinsya. Ta nanguragan kita. Anong nangyari ngo niyan? Anong gagarani din sa tuya po tabi mga kontraktor o saka. So kontraktor an aram magdidinsya o bako nagkainguragan? Nagkainguragan baga? Ta aram kang kontraktor magdidinsya. Perming didinsya na sa kanya. Bako basi so presidente na damay. Pati so presidente noy na damay. Saka baga. Bakan, nada may so presidente di biyo. Bakan, di sa inso ikasusup ganta po. Ora po, nata. Nata po. Paano kita man ang mga botante pag nasa ulugan kita ng kwarta, dumana kita. Sa senador, morag ngayon ini makibadilan duman nga sa pelikula. Ay, morag ngayon ito, nagpaluwas ngayon ni kan lubot niya. Duman sa sarong pelikula. Ta bold star ba ya? Diba? Morag ngayon, butuan ta ngayon. O dayo pig-isip po yung futuro, ano nagigibukan mga yan duman sa Senado? Nakaipon niya po tabing representaran kita gabos sa pag-legislate nin mga law, nin mga batas. Deng aram. Paano ba yan? Paano ba yan? Maray ko ng Senado. Sayang kan Senado, Senate building na bago eh. Di ba may bago? Billions of pesos ang ginastos, Senate building. Tapos ang nilalaog ta duman, mga artista man sana. Di ba? Ang nilalaog ta po, mga artista, bago sa Senate building, billions so ginastos. At the expense of people's money, billions ang ginastos ta. Tapos ang nilalaog ta sa Senado, mga artista. Saka acting an aram. Bakan lang sa pagbaga. Lang sa pag ora na kita nin kuangkaan. Ora na nin ano ba yan? Ora na po tabi nin kasusupgan. Kasusupgan na po. Kasusupgan ang marahay. Makauyam adi. Makauyam na siring po tabi kitasan. Siring po tabi kita kayan. Dahil kita dapat na maging kuwang kita ngunya ng mga botante, maging intelihente. Maging intelihente kita ngunya ng mga botante. Bako lang po tabi, tasayang kan sa tuyang boto because an sa tuyang boto sagraduhon po yan. Sagraduhon so sa tuyang boto ang problema ta
yung decision making ta pagabot sa iboboto ta sala. Di ba? Kaya ngunyan pa sana, mag-alam na kamo kung sisayan mga bubutuanin daw. Senador ngayon, onin ang bubutuan ka. Ano ang number niya? Surat. Magdurumang kamo sa voting precinct, dapat igwa na kamo mga nakasurat. May mga nakasurat na. Ngani na, solve na. Tadi ng problema. Di ba? Isurat na rin doon sa papel. Ege. Anyway. Kada tata ikwanta na muna ini. Gayod. May 50 minutos na kita. Lampas po an alas 6 nin pagkaaga. Alat ko na ta kuwanto na muna po tabi ang report ni kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please, BOC Chief, tiniyak na mananagot ang ilang tauhan ng ahensya kung makumpirma na sangkot sa tangkang pagbebenta ng nasabat na sigarilyo sa Kapas Tarlac. Si kabahaging Nestor Kagitla. Good morning, please come in. Tiniyak ni Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio na head will roll kung makumpirma ang mga ulat na ilang tauhan ng ahensya ang sangkot sa pagkakadiskubre ng tangkang muling pagbebenta ng 270 milyong halaga ng mga nasabat na kontrabandong sigarilyo mula sa Kapas Tarlac. Iniulat ng National Bureau of Investigation na kasalukuyang iniimbestigahan nila ang posibleng pagkakasangkot ng ilang tauhan ng BOC sa pagkakatuklas ng tangkang muling pagbebenta ng mga smuggled na sigarilyo na naunang nasabat ng kawanihan. Sinabi ni Rubio na inutusan ko na ang Customs Intelligence Investigation Service ng intelligence group na tingnan ang bagay na ito at i-report kaagad sa akin buong kooperasyon ang NBI at ipinapangako ko na mananagot ang sinumang mapatunayang sangkot dito. Kaisa tayo ng NBI at nagpapasalamat sila sa paglaban sa smuggling ng sigarilyo. Malaki ang naging progreso ng nasamsam na 5.1 bilyong halaga na e-cigarettes, vape, 4.1 bilyong halaga ng tabako at sigarilyo sa kabuang halos 9.3 bilyon noong nakaraang taon. Sinabi ni Port of Subic Acting District Collector Marlon Pritz Bruto nang matanggap ang ulat agad na inutusan ng Office of the District Collector ang Acting Chief ng Auction and Cargo Disposal Unit na bumuo ng isang team at makipag-ugnayan sa NBI at sa local government unit upang magbigay ng kalinawan hinggil sa mga nasabat na sigarilyo. Mula sa Bureau of Customs, Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, ayos. Kita solve na. Solve na. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire.
Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa. Ayos. Dakulon, iriwal digdi, iriwal naman. Sigan iriwal kan mga napakan. Dapat aram ta kon paano ngani na dainin problema kita nganyan, chairman, nothing that they could do legally stop political candidates from conducting social services. Iyo po ang kuan adi. Mga political services na gusto. Ibaga, kay puan talaga nin kuan kay puan talaga po na pakarayon tayong kuan tay. Kuanda arogan niya. Puro na kuan ganyan, puro na ganyan puwerte na ang labanan maski sa mga barangay na sa mga barangay labo-labo mga barangay nakukonsiluhan ako. Nakukonsiluhan lang po ako talaga pag-abot sa kuan. Pero sabi ko ni Sendo po, sabi ko Sendo po tabi, ano yan? Kaipuhan yan. Kaipuhan po tabi niya tong maging kuan, maging kwalifikasyon pambatong senador. Sa may hirit da na sa mga kalaban daw ni kuan. So mga kalaban da po ni kan administrasyon kuan na ninireviews da po so mga kalaban kan administrasyon senators inda ko sana kung ninervyos mananggal karo da iman taan problema maski ani dyan sa social media medyo may may tagilidan yung ibang mga senatorial candidate ni BBM medyo tagilid yung ibang senatorial candidate ni BBM maski dyan sa social media. Paano ba yan? Paano ba yan? Iyan ang issue niyan kung paano nagdadarahon. Takon ang Duterte tapos Marcos nagsiblaga na talaga nindalan. Dayman an loyalista ni Marcos mga kon man nang yan, mga 14 million man sana. Itod man sana yan. Andakol talaga. So loyalista po kan mga Duterte, Mindanao, Visayas, Luzon baranga-banga naman. Tadakol naman ngunyan an iuyaman lalo na digdi sa Albay, iuyaman. Bako man Duterte pero Duterte da digdi sa Albay. Paano yan? Paano yan? May problema talaga kita. Di ba? May problema talaga kita digdi. Okay? Sige. So anyway, sa paagi siguro kay ni mapaaram naman ako digdi sa programa niya na pag-aaga on minuto antes mag alas 7 po. Alas 7 di WRL Bareta alas 7.